paling enak buatan emak gua. Dah kalau emang lu jomblo dah sama gua. Cangcingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambang srimbang sampai minum jamu bang, gue bungkus pakai selai. Siapa di depan di samping yang baru nyampe? Ayo rombongan besan bang baru sampai. Rombongan besan baru nyampe. Kata lu kue pepesan dalam selampai, gue siapin kue bolu di atas tampah. Coba dibilang rombongan baru nyampe, kok tanya lu yang paling jelek nih mau apa? Baju. Pak, saya mandi pak dari bedung sampai sekarang. Ya pulang sama dia. Bang, kalau minum jamu bungkus selape dingin-dingin enaknya kita minum kopi. Enak ya. Bang, kalau tanya gue apa, gue lagi ngiringin pengantin laki. Pengantin laki? Iya. Gua mau kenalin sama lo. Mana lihat? Oh, masuk bang. Gantengan ini mati gue masih ada biaran. Bang, kata abang dingin-dingin minum kopi. Iya. Kalau kopi tumpah, saya minta tolong dilapin. Kata abang-abang ngiringin pengantin laki. Iya. Di dalam pengantin yang botoh udah saya siapin. Udah siapin? Iya. Di dalam masuk dong. Buset tuh. Ajar lu. Cincin beli di on. Sembarang. Gratis ongkir. Bang, bukan apa-apa bang. Abang boleh masuk, tapi ini bang, kampung Poncol bang. Iya, tuan rumah minta adat istiadat yang namanya palang pintu. Oh begitu. Nih bang, dengerin. Bang, kalau abang makan sate, hati-hati kena tusuk. Kalau udah selesai, tolong pulangin tempatnya. Emang abang rombongan pada mau masuk? Nah, iya. Saya tanya, emang abang udah siapin syarat-syaratnya? Nah, udah bang, udah bang KTP. Sembarangan aja lu. Jadi kalau mau masuk udah ada syarat-syaratnya. Iya. Bang, alah gua dari kampung Jati. Iya. Bang, kata abang beli jeruk limau. Iya. Jangan lupa abang bikinin gua sop uratnya. Enak tuh. Lo bukan main. Bang, kalau emang itu yang mau sebutin bang apa punya syarat-syaratnya? Bener bang. Nah, iya. Ya. Bang, kepiting dijepit kerang-kerangnya ngumpet di dalam batu. Tidak pasang kuping sama ngomongan biar terang. Nih, abang kudu bisa jatuhin saya palang pintu. Mana palang pintu? Ini nih dah. Tadi gua palang pintu ayam. Selebel. Lu lupa tak? Waalaikumsalam. Udah, ntar ada yang nyontek. Tuh bang. Itu bang. Jangan lupa. Bang, kalau baju cuma satu, tolong cuciin bang, taruh di bakul. Terus? Bang, kalau abang udah punya palang pintu, ini saya juga udah nyiapin bang, tukang pukul. Mana? Gua lihat tukang pukul lu. Batanya. Tadi ajok-ajokin gua lo. Itu mah cuma pembuka bang, abang punya jurus, saya punya jurus. Iya. Kita ningkat dikit, saya keluarin dua langsung. Mana duanya? Nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo kalau ada pedalang kardi malu lo. Sampai ada pedalang kardi lo. Bang kecil, kancil, bukan sembarang kancil, kancil doyan makan daun bidara. Ya. Kecil, bukan sembarang kecil, ini kecil, cucunya Jawara. Cucu Jawara, ibu gua juga punya. Mana? Gua punya pantun bang. Terang, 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 tung, tung. Terang. Bang, lu jangan pada banyak petang-tang, peteng-teng, ntar gua pentung, gua tendang masuk lu ke kali. lu itu. Salam. Katong, lu ini penyakit encok, Tong. Encok mulu, Tong. Tuh, 2 lawan 1 wajar, Bang. Ya wajar, lu mah itu mah 1 gak sama 4. Gua mau hadiah sampai juga mau kelek tadi. Bang, gua nggak mau ambil banyak cerita. Ya. Turunin yang tadi anak-anaknya nih. Emaknya bukan. Ayo, Neng. Lihat sih. Nah, itu ini anaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Endeng naik kopajakan segini pulang aja jangan lupa beli combro. Gue emang remaja masih gini, tapi gue sampai sekarang masih jomblo. Waduh. Lu palang pintu mau nyari jodoh. Kalau emang lu doyan jomblo paling enak buatan emak gua. Dah kalau emang lu jomblo dah sama gua. Anjay, sebel. Jomblo udah, lu liatin be jurus gue. Gua liatin nih. Prototin be, liatin. Tuh, bisa dah lu. Bisa gua balik dikit. Ya ilah cacingan lu mah. Kan gua 2 tahun makan 2 kali obat. Ya ilah, lu mah bukan cacingan. Apa? Curhat di sini lo. Ya ilah. Kalau nonton banyak bacot lu liatin nih jurus gua. Jangan ditiru tapi ya. Sampai mata gua keluar gua. Ya bagian amat tuh deh. Tuh, jurus gua yang tadi. Tuh, Neng. Neng, lu abang gua aja, Neng. Kemarin aja, Neng, kebok, peranakannya juga turun. Aduh. Nih, begini aja deh sekarang mah. Baju hitam, celana hitam dijahit pakai benang. Kalau emang lu jago berantem hadapi gua sampai mati. Ya ilah. Aman, Neng. Kalau nonton gampang geromong nonton di TV jangan dimatiin. Iya, ada jangan guanya. banyak ngomong maju sini kita buktiin. Ah. Kotek sih. Kotek. Kotek kayak langsung. Belum ada. Tuh kan sih lu ngatain gua kecil ya. Badan gua doang. Lu sih. Eh bang, jangan sembarangan bang. Itu belum apa-apa bang. Nih, gua turunin. Palang pintu gua bang. Nih, ganteng bener lihat dah. Assalamualaikum bang. Bang, kalau jalan kudu lurus, apalagi lewat jembatan. Ya iya, gua. Kalau gua udah jurus prasmanan pada ampar-amparan. Awas. Woi, keker banget kayaknya nih. Oh. Lu ngasih. Kaki lu ngasih injek tai ayam ya? Kakinya itu sama tai ayam bano. Bang, kata lu jalan kudu lurus, tapi gue bang kepentok. Bang itu bener jurus dari TikTok. Bang, gua tunjukin jurus mau begini bang. Mana coba? Lawan bocengnya cuma anak buah bongi. Ya, gitu deh. Ayo, Teh. Ayo, Teh. Nggak belajar Pendekar gua. Itu jenggot lu pakai efek. Jelek ya? Mau kame-ame belalang kupu-kupu. Keprok biar rame nih, jagoan mau beradu. Ayo. Iya bang, benar bang. Abang udah penuhin syaratnya bang. Iya, ada pantun bang sedikit lagi. Bagaimana nih bang? Ikan sepat, ikan gabus, jeruk perut diampar-ampar. Terus? Lebih sepat, lebih bagus perut gue berlapar. Bang, kalau begitu bang, tolong ambilin tangga bang. Mangga Atur tolong petikin. Bang, bangga bukan sembarang bangga. Emang calon besan begini, rombongan besan begini yang kita harapin. Alan masalah.